There's no smoke without reason. It's a sign of something wrong in my lungs. There's a poison I've been breathing in too long. 'Cause there's no I, no I in we, and there's no you, no you in me. 'Cause I've been burned way beyond the third degree. Halo? Apo bener ini rumah Bu Kiki? Iyo bener, ini siapo? Aku penculik. Oh, kagek dulu. Ibu, ado telepon dari penculik. Eh, penculik. Ado apo sih, Bi? Nah, kenapo kau tiduk di sini, Bi? Halo? Halo? Oh, aduh, maaf, suaronyo idak jelas. Eh, salah. Iyo, ini siapo, eh? Aku penculik. Hah? Penculik? Oh, aku berhasil culik anak ibu. Kalu anak ibu nak balek, ibu harus nyiapke duit sebesak 1 M. Apo? 1 M? Gilo nian. Di mano aku nak ngasihke duit tebusan itu? Di rooftop gedung Kelakar. Apuri bae, Bu, 1 M tu banyak, bukan dikit. Kau tiduk apo nguping? Duo-duonyo sih, Bu. Cak mano, eh? Ya sudahlah, kito telepon polisi be. Halo, Bu, tolong aku, Bu. Anak aku diculik, Bu. Aku Bu Kiki. Rumah aku di lorong Prenjen, perumahan Gagal Move On, Bu. Ibu tu masuklah dulu kagek, eh. Gek kami nyingoki dari sini bae. Yo, gek kami ngintai dari sini, jadi ibu dak usah takut. Yo, yo, yo. Ya sudah, ayo. Bu Kiki bukan? Iyo, aku Bu Kiki. Bawa duit tebusannyo dak? Ya bawa lah, ntar balik dulu anak aku. Lemak nian nak balekke anak kau, bawa sini dulu duit kau. Nah, apo dio ini? Dak modal dio nonton, make koper ini, make asal receh pulo isinyo. Nah, ini emang koper itu dak pake duit belinyo. Ya sudahlah, nah, ambeklah anak kau. Mak, makasih Mak lah nyameti Dian, Mak. Ih, oh, ya ampun, Dian, kau dari mano bae? Mak risau samo kau. Eh, tapi kok caknyo anak aku ni jelek nian? Caknyo bukan anak aku ini. Kau ni. Nah, jadi bukan anak ibu ini? Caknyo sih bukan. Soalnyo pas samo aku dio ni cantik, dak sekusam cak ini. Nah, ku ikhlaske bae untuk kau. Aduh. Dak, ah, anggaplah bae ini kenang-kenangan aku untuk ibu. Angkat tangan. Nah, itu. Nah, iyo. Astagfirullahaladzim, maaf. Angkat tangan. Aku lah dari tadi angkat tangan. Kamu berduo, kami tangkep. Nah, ngapa aku juga ditangkap? Kan dia yang nyulik anak aku. Ini anak aku. Karno ibu nolak anak ibu